Hi guys, as you can hear, but msimnanijua mimi naitwa Ses, mimi ndo mpole huku na sinanga nani mpole. Wewe mpole. Mimi ndo mpole. Guy. Ndile na kauru na yoro murathima. Kono mpole tutikiriaria. Amen. Na ndeteire karago ndumire muruthi niguo hote gukoma tondingiona tura muruthi tokite. Itha muratukirite ku bururi ukirite ku utume muruthi ucio tukome. Eke gagutwara Nairobi National Park kuone muruthi. Kana muruthi. Share the screen. Orio wenda guthie ku Ses. Ndienda na mundu ngejoria guo. Mobado kwa ndaguthie. Ngikara B&B. Nditindaga no ikou. Wisha. Ona ndiragia nditindaga renu kou ni gwa. Mbona sasa? Mwana anyu monini. Ogo mukuru ateigua Ngai. Ngataurira kou. Ngai ngataurira kou. Mukuru na igua. Ndemo bada ni kwa ndwaro. Ndiretekera mane matwalire. Ndijari. Nare gire ndicirutire kagio-ini ngacirutira Mombasa. Next week but one. Next week but one week ngima. Ai murathi na uguko urenda B&B. Ase drathi nyoike drathi gwetawara ku. Kai. Atwarwa no. Maisha maya. Mukuru ni aroria. Ugo mami ni aroria. Mami toria. Aroria tia. Mami tanirira ni araigua ehe. Ndirigwa mundu gukumagario kore. Waigua rao ni arauga. Ni kumagario. Kenge ya jaira jaterera mukira muthungu ni ajatereire ko nduti mundu aranyumagaria. Kenge ajaira receive muthungu ni ajatereire mami tuko tukamake. Receive. Na ciana ikumi na ithatu receive. Ciana ikumi na ithatu. Ciana ikumi na ithatu. Akorwo mwana ikomire. Ni ciana ikumi na ithatu receive. Karogerio yo ha. Receive. Karoga. Ngambo kama ke.